Yubo di bar me Nakivubo Stadium nen calo dong tye ka nyako nyige ma lubbe ki mwaka abic ma en obedo ma gin mo keken ma tye ka timme kunnu pe nicakke i kare ma kimiyo di bar man bot lalonyo mo acel, Hamis Kiggundu, me neno kit ma kiromo kelo kwede alokaloka. Tic mucakke mwaka 2017-ni ocakke ki koko matek tutwal ki cac ki yet mogo bene i kine ma kiwaco ni lalonyo man ma kimire me yubo di bar man pe tye ki cwiny matir me yubo di bar kun kombeddi ma en tye-ni onongo oketo cwinye weng ka neno kit ma etyeko kwede shopping malls ma mege ma olworo di bar-ni. Kadi bene kumeno, tic matek onongo kare tye ka wot anyim i di bar man. I kare ma Wan Luo TV odonyo kunnu, kinongo kabedo mapat pat tye ma kiyubo, man VIP, VVIP ki Executive Lounge, ka ma Hamis Kiggundu owaco ni cok dong tum atuma. Onus upon yourselves to come and physically see the stadium and what is being done on ground. It is very good, like you can see we are doing an international stadium within guidelines of FIFA. It is an international world-class stadium that is going to be housing international matches. We expect so many countries to come and visit us. Gin wacci di bar man ko otum, kit ayaka yang nongo bedo ki lok ki tuko odilo keken ni wamedo jami mogo mapat pat. We've done a stadium in accordance with the international standards. Just like you've just gone around, you've seen the change rooms, you've seen the referees change rooms there, wash areas, you've seen that we've put a few cinema halls, we've put a gym, boxing area. It is going to accommodate quite a number of sports activities. And on top of that, we've graded this stadium into 4 grades, whereby we have the ordinary seating, we have the VIP seating, then we have the VVIP seating, and of course the executive boxes. En bene omedde ki waco ni plan pud tye ka medde anyim me neno ni kiketo jami mapat pat. Executive boxes are done in such a way that they are self-contained, where if someone pays for an executive box, they will sit inside there, they have their own toilets, washrooms, they have a conference area, they can have refreshment things within the executive box. So it is within the international standard. I kin jami mukene ma kiketo bene tye ka wot ki parking mutoka pa jo ma tye ki ngolo, kun gin giwaco ni gate kiyubo gate ma romo gin 14 kulu ma konyo dano me kato woko ki dugi iye i kin jami mukene mapat pat. Jo ma woto ka neno odilo ki mutoka kiwaco pi gubed ki lworo mo keken kidi ma tidi pyem ki yubo ka parking ma romo mutoka 1000 kulu, ka bene dong piny tye odi matino tino calo me timo gym, sauna ki dong cito ka camo dek man restaurants. Nakivubo War Memorial Stadium ki bino ki yabi nindo acel me dwe ma angwen mwaka 1426, kun tuko mubedo kuno miya acel obedo i kin Uganda Cobs, meno ki tim ma nongo tye calo tim kin gang ma gutuko ki tim otara ma ki nongo bene nyo kicako i mwaka 1421 ma nongo gin gituko pi lobo Uganda. Ento ma lubbe ki tic marac nongo ni gwok matir mi di bar man pe obedo tye, oweko i mwaka 2017 Hamis Kiggundu nyo Ham Enterprise okwanyo rukuca me cako neno kit ma gin giromo kelo kwede alokaloka i di bar man. Pi lok angeya mo cwinyi Wan Luo TV lok kom tuku, Pat Robert Larubi.